thom yama azat muay pon krueng prom teang chneh ruwan loy dollar sot yang san ba yang chran sathak santhop ning ruwan muak swatthaphiep rop meun ruwan tiet roh rolai ruwan teang nih mien neu knong kopong Srabigensberg than leu ti phsa kbae dai robas luk ne banchea samrap ne luo Srabigensberg dol ne chneh ruwan ning tatuol ban ruwan phong dai chi Srabigensberg chap pi 5 ke rohot ta dol 50 ke ruwan je Srabigensberg pdal oy chneh tieng ne luo tieng ne teing Gensberg real German premium beer. សមាជិកចក្រមប្រាំរូបដែលជាអ្នកប្រាប់ពិន្ទុជូនតារាគូមិត្តភាពអន្តរជាតិទី បាទសូមអរញ្ញាតជម្រាបជូនដល់ប្រវត្តិសង្ខេបកីឡាករបង្គុលក្រហមជាកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគេមានវ័យ22ឆ្នាំកំពុងមិនមែន 68 ជាកីឡាករដែលហ្វឹកហាត់នៅក្នុងក្លឹបរស្មីភូមិគៀបខេត្តបន្ទាយមានជ័យលោកគ្រូបង្ហាត់គឺលោកហេងប៊ុនគឹមអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាសូមណែនាំឲ្យស្គាល់អ្នកប្រដាល់នៃកីឡាករបាទប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងគឺកីឡាករដែលមានរហស្សនាមថាជើងរហ័សច្បាស់កណាប់ដៃវ៉ៃមិនរីខ្ញុំ គេជាកីឡាករមកពីព្រះរាជាណាចក្រថៃគេមានវ័យ37ឆ្នាំកំពុះមិនមែន67ទម្ងន់69គីឡូក្រាមគេមានធ្លាប់ប្រកួតនៅលើសង្វៀនបានចំនួន80 7ដងឈ្នះ73ដងចាញ់12ដងមិនដែលស្មើធ្លាប់ផ្ដួលគូប្រកួតឲ្យសន្លប់នៅបបងចោលការប្រកួតបានចំនួន20ដងដឹកនាំដោយលោកថៃអ៊ូអស់លោកលោកស្រីនេះកញ្ញាសូមណែនាំឲ្យស្គាល់អ្នកប្រដាល់ ជើងរត់ទៀតជុំគុំបាទជុំគុំផ្លិចសង្ខាសូនទីផាបហើយនេះទស្សនាដូចតទៅគឺជាការប្រកួតកណ្ដាលរបស់វាងប្រាជាតិបាទគឺចុងក្រោយសញ្ញាការប្រកួតនេះគឺដល់សម្រាប់ស៊ីឡានផងនេះគឺជាធីមរៀបនៅដល់វាមានទេណាបាទមិនទៀតគិតដល់ខ្លួន ប្រមត្តសិលិកជននិងទូរទស្សនិកជនជាទីក្រុមនឹងទីមេត្រីអាចជាស្រ័យផងបងមិញនេះឆ្លាតសម្លេងបន្តិចនៅលើសង្វៀនដោយសារតែស្អកស្អាខ្លាំងមែនទែនអញ្ចឹងរហូតតែដកធ្លៀមពាន់លៀមទឹកមាត់ងួនអញ្ចឹងមកត្រូវយ៉ាងណាយ៉ាងណាមិនថាមិនគ្រោះហើយក៏សំការជាស្រ័យពីសំណាក់ប្រិមត្តដែលកំពុងទស្សនាតាមរយៈ page ដែលតែនៅក្នុងមិនមកហាំងលឺខ្ញុំមកឈឺឯណាណីតាប៉ិនខ្ញុំតឹងឈឺអត់ដឹងហ្នឹងឯងបងប្អូនខ្ញុំច្រឡំរហូតតឹងខ្ញុំណៃឈឺបាទហើយបើឈឺមុំមុំនិយាយបើថាឈឺពោះរៀមូលឬក៏ខុនក្តៅខុនឈាមខុនរវៀនហ្នឹងខ្ញុំអត់ទៅខ្វល់ឯប៉ុន្តែនេះវាពាក់ព័ន្ធនឹងអាជីពរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺព្រោះគេហៅថាប្រព័ន្ធសម្លេងហ្នឹងដើម្បី រោគទទួលទានហើយបើសិនជាខូចអានឹងឯងបាញ់និយាយដល់តែអំបិលម៉ត់យកមកអំបិលទេគ្រាន់លឹកទេហៅថាអំបិលធឿនធឿនយកមកពីកពតនឹងលឹកទឹកដុំនឹងហូរបានហូរមិនយកមកលឹកតាមណាបងលុយទិញហើយគេឲ្យយើងប៉ុន្តែអ្វីមានបងប្អូនអ្នកស្គាល់ច្រើនប្រិមិត្តមានហ្វេនមានអីនៅកពតអីហ្នឹងខ្ញុំអំបិលកពតល្បីហើយមកស្រុកខ្មែរយើងគេទទួលទានទីយ៉ាងប្រទេសហើយបើអញ្ចឹងបើសិនជាមិនមិចនៅខាងកពតឥឡូវហ្នឹងបងប្អូនអ្នកស្គាល់ឲ្យត្រ
ແລະຕັ້ງອູນແນ່ຄ້າຖ້າຍົກນັ້ນໄປຍະລະຄາວນີ້ອັນຕັດນັ້ນແມ່ນເດບ້ອງບ້ອນປັງນັ້ນເດສາສະຫຼາຍໃຫ້ເດສາຊິບຈັ່ງມັນມັນຊົບເດສາຍຍັງກໍຖືຕາມາເດແຕ່ປັນນາບາດຍັງການການຕິ້ງຕູ້ໃຫ້ມັນແມ່ນເຈສັບສັບເຕືອຜູ້ຄົບຄົບກັນເຕືອງໍມາຕັດຂ້ອຍຊີ້ໃຫ້ຕະນີ້ຕະຊີ້ຫມອງບໍ່ລະນັ້ນກໍນະຕັດນັ້ນຈົ່ງ 80 ດໍໄປບາດ
hộp đá chân dây và đá chúng ta ấy tập lọp hộp hộp nâng tăng nơi không mấy nhá anh dễ bị nhám bị chờ nó yên bên à miền em mà dạ muốn nâng sánh côn kia mà nhẹ cả nơi riêng nâng dễ xa dễ nhám nhám tam mai ở cái cổ xa cái chân nó bên nó kia hết ao vô cả nâng bờ phải bờ cả nâng thưa nơi ở toàn chọp chỉ đi chơi đây cả nâng nơi khuya cù phong nơi đầm xuân cho ba lụ đầm chờ vong hay không ai cả nâng bên lấy của mình so đấy nè không ai cái đây nè bên này có không ai lấy không ai sạch chân rong ត្រៀមមកអត់ស្អីពេញដល់ឥឡូវគេពីមុនមុខពេញហ្នឹងនិយាយពេលហ្នឹងលងស្នេហ៍ខ្ញុំបាទហើយបាទអត់ស្អីគេមានក្តីសុខមានកូនគេធំហើយសុំបាយប្តីអីមិនម៉េចយកឯងទៅពុនវិញតាមសេងយកមកបានមកអានេះព្រោះនិយាយលេងទេបាទឥឡូវឯងចំណេះនៅញូហ្សេឡង់ក៏ស្ដាប់អីចឹងនិយាយគាត់លឺលេងទេបាទមកទស្សនាការប្រកួតបាទបង្គួលក្រហមស្អីចឹងមិនអូននេះគឺបុរាណវិញព្រោះឥឡូវនឹកស្នេហ៍ចាស់ ខេមបូឌាបង្គោលក្រហមជាកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារីឯបង្គោលខៀវបាទកីឡាករអរិញ្ញាមកពីថៃយើងសន្តិភាពបាទថៃក៏មានសហការយើងគេមានអាសាបាទអញ្ចឹងគេហៅយើងហៅសន្តិភាពប៉ុន្តែគាត់ហ្នឹងសន្តិភាពចេះទីទួយតែភាសាថៃនេះពូដែរនេះណយបាំងក៏ដែរនេះណយ ដល់សុខថៃគេសួរខ្ញុំមិនមែនសួរតែញ៉ៃមកពីកម្ពុជាមិនមែនគេសួរយ៉ាយូហ្វ្រមខ្ញុំថាខ្ញុំមកពីកម្ពុជាគេថាអូខ្ញុំគិតថាអ្នកឯងមកពីណាពីណាពីណាថាម៉េចហ្នឹងមិនអត់គាត់តិចហ្នឹងកលេងតាមមែនខ្ញុំតែមានសួរមានរូបទឹកណែឯងគាត់ស្អាតគេដែរក្នុងសុខថៃអត់ដល់ឥឡូវទស្សនាការប្រកួតបន្តទៀតបាទអត់ទាន់វាយចេះឆ្លៀនដេលីតិចទៅអត់ទាន់ស្ដាប់បើជើងលើកជើងមកបាក់បាក់ជើងជ្រុងណែខ្ញុំចេះតែហ៊ានជា
bom nghe Khim Bora đó lại khai chỉ đẹp biến như chi sơn bình lư ba thứ hai chân thì co thiết dây chân bay chân em ai chi đạp ru lắm Khim Bora Khim Bora quay đạp mà này quay ra đây là bình lư bom ơi đạp ru này lư trong chụp sân ra ra chạy là bộ trong oi tên nhạc chạy con chạy tô cái đạp tam play lâu chú mũi tên mũi nè sầm sầm nhẹ run chân sơn Khim Bora quay lỗ mà ta áp miên sầm nắng thôi chứ mà chắc sai quan ổ hôi phải chân bên vùng một chút bên sầm một chút Khim Bora chơi chơi pro gặp tay phải chạy cái tiếng gặp tay hì ở cầm lăng xuống Khim Bora này cứ phía trên còn quay bay tật bay mũi bị bay cứ còn quay ở to trôi thì buồn thì thèm miệng thật họ tại bữa đây cú na tục hấp ban là đại tật mũi tật bay tật bay nó cứ quay quay nó kiên piêng nó nghe bà chờ mưa mưa xong thì pha ba chết con đấy tật mũi tật bay tật bay bớt năm Khim Bora ha bây giờ nó cho thôi bớt bớt năm thì cao mà chơi tiền là trôi chờ lỗ nè ôi trôi chồng cái điện ôm mà đài ôi anh ấy bơm miếng ôm mình bay xong ôm một tay cái vào đây mà như vậy trong là cái lạnh cái tiết nó nghe được bà nhé quế chạm chứ là một chén nhà chú này nơi cái nóng vui mà không hiểu bóng cái xe bọt bạc hùng chén bụng thích máu khơi bụng thích máu nè xe nam bọt cái xe nam thì mà giấy lẹ mục lệ được cùng ru ấy tớ tốt năm mà chứ tớ máu nè nè chờ lỡ kẹt nhé ai vô cầm lên quay cho mốc khắp là cái chia tớ ơi mua cho cái khao thịt của út riêng cái bú cái bọt ôi ai dạ ai dạ quay xong tớ tiết đây wow mà đài ôi quay quay ở bên cất đạc cái lúa cái gì bẹt lối tục ở cái hù hù còn xong quay ớt đi ấy tớ tiết đây thế là lên sợi qua ra nó xây tình yêu kia ấy trong chung đứa nam sọc chất vô tình yêu tớ ớt lối xóm nên thử mấy giờ hãy đủ rồi đọc tốt tập xăm mà chứ là chỗ cầm mắt đây chú ý em xăm tập chú ý ôi băng xích băng xích quần năng này bán ở mình tình này mà nè lên đây chiếm kè hông rồi nè lịch mắt đi đọc tốt xăm mà chứ tớ lên kim bố ra kim ra đào chỗ cầm mắt đây bắt cánh cho tớ cho mũi bọc xâm rắc trôn tớ tớ rồi tôi sẽ nghe cho nên tôi sẽ nghe có hợp bút bất bình ấy quam trô bằng to cái này Khim Bora nơi tớ bằng to ta quay chỗ lắm đó thôi thẻ sẵn nằm nhạc cơ lưu phân tích hàm thẻ sẵn nằm tiếp cái mặt mới bó chung cung của anh mới tiết thân ai da hí à hí mến cỏ ấy nè nhủ tớ tiết à thẻ sẵn nằm thẻ sẵn nằm thẻ sẵn nằm thẻ sẵn nằm nè lực đã có sát vay bông bò lò mưa đằng ốc chạy à sự việc này là trong play chứ có ô chú không quên mới chú không trốn ai da gạt chân tôi lùm lùm đào mùi cất đen bao con bây mình không thấy hero đi là nghe này khác là mình chê nghe này khác là mình là sao và này nè là sao là thật là sao mà đây là phúc nhóm ngủ mà xóm mà can cấu nó mang lỗ và mình lỗ mấy chị cua chị có vay mùi phóng lần chạy tới hẹn quê như vậy là tiết tay cũng như toàn biệt sân chè nè đấy vừa đặt lập nè
tiền tiền hai quay sáu mươi tám tiền sáu mươi tám tiền không với anh mẹ bao tiền mua mẹ bao lôi ai mẹ mẹ có mở tiền sáu mươi chứ tao trốn bắt cái Sonitphap lập hot mẹ mẹ mơ vay bọn anh trong quên bố em đang say khoai này chứ như thế thì trong suốt trong cái lõng khu mới thẻ chơi mà chơi từ lư Khim Bora ta chỗ Bora thẻ sáu mươi cát thẻ sáu mươi tám trong quên bố em sáu mươi tám chơi mà chơi từ lư Khim Bora Khim Bora hấp được chưa thẻ sáu mươi tám nghe phải vay ta Khim Bora vay bay tắt và lư bay tắt hiện hot ra là con chân đang tui nhưng xuống cũng còn nhóm quay bài ban mặt tất ở đây hiệp của mặt tất cho bùa bạc và nằm để bà đó và đàm bùa ra kia anh bạn bày tất nơi khoang trên nhóm và tay nhóm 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 quay ban trên tất trên bùa ra tay mặt tất bạn quay bài ban là tinh tinh và bùa ra cái bài ban mặt tất bay được ti nhóm quay mặt tất bạn phân bày tí tay tí mau quay mau tiếp bằng quay mặt tất tiền từ bùa ra cái sản phẩm tinh tí cái bài tiền cho công thuế cùng quay gió nhóm ca nơi khuya phố quay kia tam viên sẽ và thì là có bật quay cái quay hot cái ao tất này nhé hot hot tất nhé tất nên là quên nè về chèm quên và lời mua cho cái thao rồi giới bằng to ca bằng cuốn go nằm nắp đây chơi sắp bọc cho con quê nhóm báo đồ bà nằm đây xoắn tiếp pháp kiếp chi yếm quay xong cầm lãng này bố cái thuốc bơ lở bố ra quay cái ai đăng tha sẵn tung bố ra dạng nè đấy con à miền này ao miền tây nhâm chớ này còn thấy hero thế là sờ lăn lại sập bạch mưa bạch ấy và thứ đôi cái lục ấy lục ấy lục a b c quạt đập đập cái lục sàn cũng thưa này à miền chắc cái lại bằng cua cờ hòm cái lá co Campuchia Khim Bora cái lá co bằng cua khiêu Sonitphap chỉ cái lá co để một phim để chiếm chặt thấy là tốt quạt sàn để một cái lục Khim Bora Khim Bora mà bị cắm bốc và bắt tay ăn chia quay đến quạt sàn tiếp rồi nhé Bora ta chốn nhé Sonitphap ta chốn chụp cung Bora quên đi chụp cung chặt chốn pin pin cho điện khóm chụp cung Sonitphap chụp cung Khim Bora chụp cung Sonitphap anh nhạc ra đừng rộng biến ta lừa Sonitphap với việc ruột chụp áp này ca bật cuốn cư ham lan chụp cung và lưu khẳng nông tay cư bật cuốn và ham lan chụp cung chọc lưu khẳng nông và bảo vệ lưu nâng tránh ngay chọc lưu nâng bàn bọn sẽ làm một bóng xong Khim Bora Bora đào chốt bọc thuê tư lơ Sonitphap đào chốt bọc ô và đây xây bóng liên và bốn trường Sonitphap thua Bora buôn cam bốc bọn sẽ làm tư lơ Bora vẽ sẽ làm tiếp Bora châu chức âm bàn Sonitphap kia tăng ra Khim Bora hạ bình trực sau y và ở chân tư lấy chân kịp chìm liên quân phát chân tư nhé thế bọn bọc mong Khim Bora bọn sẽ làm mà tiếp thế thuế Bora bắt cái áo và bò cho ông và Khim Bora khai ní hạm bởi địch trí ấy chương và bởi chìa rôn ư cả tốt khăn vì xoắn được tham áo chẳng thua ai Bora tưng mên tên hả ấy và vừa tốt chôn cả lẽ chương thua ai Bora thua chỉ nhấc nhuộm mà Bora hạm bởi địch mình thiết tưng trí ấy nà lấy ní chương của bà con và hắn đang thật vụ lặng hẹn ấy được bò เราสร้างเด็กทำมันชื่อเกียร์ร่มคลางไปตัวแต่ไม่โทรมาเรียนในช่วงมันบานชูโบราณนะแต่ใครช่วยสร้างสนามหรือการทำอัปปะขัดเอาไว้ไม่เหมือนใต้ที่โบราณหรอนะแต่มันเป็นสนุกมาว่าสมกับเป็นกำลังเป็นสนุกมันเลยเลยอ่ะอาการไว้ปัจจัยกันที่อัปปะขัดการสร้างไปคราวนั้นก็เลยจับจุดสามปอดปุ่มโอ้โบราณมันพลาดโน้ปัจจัยกันที่ของการไว้เต้โบราณนึงมันมีออกการชนะที่อันนี้ตามการสืบตรง บุราคือปลาออกกาโจเกี้ยจับไว้จมก้นเติมหล่อมานี่นี่เติมแก่ท่าพิบฉลาดไว้หรือก็ท่าฟลิกซิบอลมายืงปลาตะกำลังปลาตะปัจจัยกันเต้ยืงอัดมินพิบฉลาดไว้ในขนมกลุ่นยืงมาได้บัดไปตามสภาพการบ้านดูการไว้ต้องบ้าบ้าจังยืงแม่น่ายืงคลังดับไปคลังกำลังจืงมินกำลังคุ้มมายืงสัตว์ไว้ชนะแค่มายืงอัดมินพิบฉลาดไว้ขนมกาปลาโปรบัดไปในตามแต่ละเทศบ้าหรือก็ให้ตัด จังเวียบีบ้านนี้ก็น่าสมโตประเด็นตุลเตสในกระชนเชี่ยวไปเด็กเชี่ยวมือเพื่อแจกสไลด์จังจอมไอ้ครูนีนกาบิวอนในสมัติเพียบบาบิวอนนำเงินการขัดข้องทางไตรเชียร์เงินวิ่งฉลาดเนี่ยบางทีผมปากกายบางมั้งแมนจะเอาไอ้โค้ดในบิวอนแบบปั้นในบิวอนยังบิวอนตกใจจังแต่ตั้งที่ใบตระบาลไม่ใช่แต่แล้วตัวสนามตั้งที่บุญยังกลมยิ่งฉลาดมาเกี่ยวอะไรยังฉลาดนี่บ้างบ้าตัวสนาม
ចំពោះអញ្ញាក្តារក៏បែកបាទ
miền ca quay bộ miền ca tục cắt hiện bay tại các tỉnh lai mà lừa sản viên đẹp bắt đầu miền đòi cặp bắt tay cây chủng cung chương chiều ở bài chạy cái tên là ca bật quốc bạch quân bảo an không ai dưỡng hay ca bật quốc cái tay đã miền chiếc hình tranh cả lãnh khoát có ai miền là tập hào xe mà bật tay không lẽ hàng khoát ca bật quốc khoát cứ mất tập rơi ở miền lẽ hàng xe mà đi để chứ này bị ảnh xoay cái lưu ca bật quốc đi bùi đi bùi đài nè ơ โอ้ยเรื่องเปื้อนใหญ่ขึ้นโบราณบ้างอันนั้นขึ้นดีมาได้ยึดบอมบังคุยเบอร์ในมุกหลังขมายไอ้จังไปให้ยงไปปั้นหนักไม้ยงไม้โสอ่ะเป็นไม้เลี้ยงเบอร์ยูไปรอไล่ไปจับชนะไปเนาะหลังใจจะบอกเห็นปั๊บมันติดเมาเป็นทำมือมาเพลนในคืนสะอาดจำอารมณ์เรียนเลยไอ้เนี่ยได้ฟังยังมันก็เลยสบายยังมายูนั่งในห้องรอไล่แน่ ไก่โจกระจังโตเอาจวบปัดวอลไปอัดตัวเรียนยากระดาษใบโอ้โหสโนว์ชูมันเลอะลายเจี๊ยสัญญาบรรจับประพาตึกติดปรามบานบรรจับแต่หายแล้วนี่ร้องจำการประกาศชูในรัฐบาลชิคไลกาบ้างไอกระซ่าก็บัดอ้อคลุ้นในกฎทะเลชื่อจมือมาโจเออแต่ไอหญิงเมียนบานกลายทุ่มเองติดอ่อนหวยหมอนไอแต่ดังแต่ไอนั่งเห็นจอมคลายที่เนี่ยเมียน จำเมียนลุยจำเธอทุ่มนั้นแต่งชื่อจังเต้จังเต้มือจะลุยนั่งมือคือมืออ๋อขวาไปเนี่ยตายหรอเนี่ยเมียนตามกับไฮแนลเลยมันประตูดังแต่ประตูเนี่ยนาเลยเนี่ยปรุงขัดนะไงบาดอัดชีสไรบ่า วิชุลมาเพียงนั้นคือแต่ตุกสกัดมันตอนที่มาบังโอนแล้วนี่ยังเลือกลาตพัลเกี่ยวกับตุ้งตะโบไปลาตพัลแล้วนะบังโอนกันตุ้งตะโบกันตุ้งตะโบกันตุ้ง ราชีลาตพัลก็แล้วก็ไทยมังกรเขียวสันติภาพเชียร์คิมบอระก็แล้วก็การไปเชียร์มังกรรอมาเป็นตุ้ง